Salabiah? Kurang sado. Ndak, ndak, ndak. Kini model ko lah. Awak manggaleh pabukoan ni. Alah. Cinduan aja, cinduan. Lah, dah. Lah ari rayo dah. Oh, lah ari rayo. Masalah, mah tawan masih ado jo urang di pabuko kan. Oh, indak. Oh, manggaleh pabukoan, awak pambagian takjil. Ini biko, mah. Mane laki urang laki awak kan. Pitih urang, pitih apa? Pitih awak. Pitih awak. Jan model itu, itu utang namo itu. Oh, utang. Indak. Pitih uda tu pitih awak. Nah, tu. Jadi kalau laki urang tu laki awak deh gitu. Jadi itu caro eh. Kalau bautang jo urang, bisa terima. Kalau bautang jo urang, ambiak sudah gitu. Ya, kalau bautang jo ndak tabayia, dia ambiak uda. Ambiak sudah gitu. Pitih istri, pitih laki. Eh, pitih laki, pitih istri. Eh, tunggu lu, ah, pitih laki. Ndak ka pulang lah, lah, mah. Ya, baik. Terima kasih yang balimo tadi, laki urang lah mangawanan Upi, ya. Eh, Upi, ya. Limo urang laki urang mangawanan Upi. Indak, mukasuiknyo mangawanan balagu. Apa? Kodak tu, kodak tu. Ndak manggaleh pabukoan. Baiklah. Lah mangangulu itu manantian. Baik. Tanyo jeprek, mari sakali jeprek. Hah? Sakali jeprek, dah. Perak itu dah. Mamak kito, mamak kito. Oh, mamak kito. Baiklah, nah, nan balimo tadi laki urang, silakan kok ka istirahat, kok ka mandi, ya. Tapi ado je lai. Laki urang, laki urang yang sorang lah. Eh, indak ka pulang laki urang, eh. Nah, terima kasih kembali, Mak Ciwel. Nah, berarti Bapak Ibu sadonyo, mau laki urang dan laki awak, tasarah lah. Iyo. Asal nak kilaf lah. Ajuah. Iyo, Mak Ciwel. Iyo, Malik. Jadi ingatkan lagi untuk pengunjung awak tu datang lagi besok. Kita dari 12.30 sampai tanggal. Jan lupo, Malin. Apa tu? Bawa bisuak tetangga-tetangga bagai. Ah, bawa tetangga awak bisuak. Ajak untuak ajak kamari untuak mancaliak acara ko, nantinyo akan kito hibur pulo basamo. Bisuak ko sia hiburnyo samo? Bisuak ko sia artis nan ka tampil? Arif Lida. Arif Lida. Trio Gali-Gali. Trio Gali-Gali. Mak Ipin Garunda. Mak Ipin Garunda. Ah, bisuak. Tambah pulo isuak ado Ucok Sumbara. Ndak, ndak. Ndak, ndak ado, ndak jadi. Ndak, ndak, ndak jadi. Kecek kito Ucok Sumbara. Ah, ndak. Nah. Ya, Ucok Sumbara di bisuak ai pulo. Ah, tu, jawab ko, Ibu, yang lah mali tiket tadi, simpan tiketnyo. Ya, bisuak bali lo baliak. Jadi, ado anam kemungkinan kalau datang ka anam hariannyo, anam kemungkinan untuk manang. Dapek hadiah. Hadiah di akhir acara. 6 hari Minggu. Ya. Tanggal 6. Oke. Dan banyak maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamit diri, pamit. Mak Ciwel. Ya. Pamit lo. Pamit lo. Mak, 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 di bawah pis. Habis. Hah? Ah, ada. Ada ketua umum Sabero. Ya, Bero. Ada pengumuman dari Sabero. Ya, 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 ya. Tunggu, tunggu, mik. Ah, apo konstruksi-konstruksinya? Ah, langsung saja, Sabero. Saberna. Apo konstruksinya? Sahrina, Sahrina, silakan sampai. Oke.